Hello, ripengrang. Nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Unigimin ripengrang, anga ian mijanti danti gimikan ge·saba video post ka·a dongjamo. Anga roen arate dongaia. Unigimin bana video-rangkoba tarija, na·simangba miss ka·enggnok. Mijal attamsa ian anga live re·bae roa. Maina mijal attamde ian an·ching gimikan iamo Facebook aro Instagram down ong·en bana namen jajreng chipchip jokchim, angaba angni account-kode saoba hack ka·engjokkonchim inesa kentoljok. Unigiminba mijal attamsa ian live re·bae rotaia. Unigiminba ian da·omo antisani ja·mano ia video tarienga. Unigiminba da·ororode ripengrang anga ia Dehradun-o, ia angni ripeng dilnangni noko, unigiminba ianmo Dehradun, unigimin anga ianon adita somai, sal somairangnade ong·aigen, da·ororode anga Mumbai-chiba re·angpilna aratemna re·angpiljaenga. Unigimin da·o ian Dehradun-o city-o rorame roaigen. Unigimin ian da·alni video-de ia city-o rorame roani video ong·gen ripengrang, unigimin hai ia angni gitalgipa video-ko niangskana. Unigiminba da·o anga ian nokoni ong·katangengjok ripengrang. Sin·eming unigimin jacket gana nangkuenga da·oba. Ia juice ringenga ripengrang, ia juice center-o unigimin ian Bro Grills aro Fresh More-ko sengsoenga. Ia nok silgrata ripengrang ian. Restro Cafe na, Nostalgia, it's first time, party hall. Ian ripengrang chinga da·o ian Dehradun-o ripengrang iachi Bro Grills, unigiminba Bro Fresh More. Na·simang mijao internet-o nikengaba Bill Gates ua Dolly Chaiwala ingipako ringako. Da·o chinga ia MBA Chaiwala-chi ringna skenga. MBA Chaiwala. Ia nibo ripengrang chinga ia MBA Chaiwala iaba internet-ode namen mingsringa. Iachi Bro Grills. Jongna·ko mai machim? David. Ia Bro David, hai, ia chinga MBA Chaiwala-o chai ringna napenga. Ia nibo ripengrang chinga ia MBA Chaiwala-ni chaiko, chako ringengjok. Tomato ja ringe ninanga. Ian MBA Chaiwala-ni chaiko ringenga ripengrang. Ia a·ani cup-osa on·a aro ia su·plaia. Namade namranga ia chade. MBA-ni tea. Namrang kai ma chakode? Namkale mo, namkale. MBA ong·ani tea chakode toe tarina changna nanga danang. Ia area-rangde rongtala. Ia area-rangde sila residential proper area-rang ia. Ia area-rangde hi-fi society dakkala ripengrang ia Dehradun daken nikangpiljaengjok. Roramenga chinga nigen. Nokrangba ga·su ga·sua ia. Mane cha·kalgiparangni donggipa area-nkon. Ian rorame roenga chinga ripengrang ia Dehradun-o ia Balupur area-o. Mijanin noko napchipaniko roramenga. An·senga ia, an·sengade. LP Residency. Dal·jok. Ia nibo ripengrang A·chikrang robol kal·tokenga, ia A·chik pante bi·sarang, nomil bi·sarangba donga. Sakgnide. A·chik a·song dakangjok iano. A·chik bang·eming. Ian Ronaldo sakgni donga ia. Mbappe donga iachi saksa. Ian robol kal·a nia matchoteming re·pilengjok chinga ripengrang. Hai, hai, hai. Ia sal napang ia building gisepo silpile. Ia nibo ripengrang maiko song·enga, songchiniko adamna jinggana wak on·atana. Wak nigimin A·chik bijak song·engjok, me·cheng baring. Da·alni cook de salchu. Ia me·cheng song·gipa. Indiba an·tangde me·cheng song·chakjaro. Nigimin angade dingtang iano wak be·enko dingtang song·engaro. An·tang me·cheng cha·jaeming skang intalan senge nikna cha·ja. Ia bro Dingrak. Tapeniat. Tuaijokma? Tip top. Acho iachi bro Amsrang. Be·en cha·na sing·engaha biaba. Me·cheng cha·na me·cheng. Na cha·jaenga? Oh, ua ani nokode cha·agen man. Sa dakode indin song·ai nokde na de. Me·cheng. Ian ripengrang da·ode anga ian Dehradun-o nigimin A·chikrang bang·emingna an·sengenga. Nigimingna ian da·ode video-ba tarina arateming roramaba dongjaemingna tariaba tarijaenga. Indiba jeba ong·china iasan da·alni video de ripengrang. Uni gimin nisoenggipa sakantiko mitelbea. Anga na·simangko ge·gipin video grongtaigen. Uni gimin, bye bye for now, welnam.